Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ni munsi mwiza Imana yatugiriye neza, iduha gukoranira mu ngoro yayo, none n'akanya rero ko kuyihimbaza, twongere tuyishimire ku bikomeye ibandanya kutugirira. Mu gutangura rero isengesho ryacu, ikoraniro ry'uyu munsi, reka dutangure n'indirimbo ya 49 ivuga ngo ugusenga. Haleluya. Ugusenga kurafashije byose, gushikana umuririmbyi aririmbye neza ngo ugusenga ni gukuru. Natwe reka dushimire Imana ukungene yaduhaye umunsi mwiza, umunsi w'Imana, kandi data mwiza turaguhaye icubahiro, turagushimiye ubuntu bwawe, turagushimiye ukugira neza kwawe. Ni wowe wabanye natwe mwami kuri uyu munsi, mw'izina rya Yesu Kristo. Waturinze mw'ijoro, uraturinda muri kano gatondo, none mwami uduhaye gukoranira mu ngoro yawe. Turavuga izina ryawe riri hamwe n'icubahiro. Shimwa wa Mana igira neza, none data wera waje imbere yawe. Ijambo ryawe riravuga ngo abo bice bitatu nibo bakoraniye, nawe uzobure hagati yabo. None Mana turaguhaye icubahiro, kandi turaguhamagaje ubane natwe, uturongore, utuje imbere, uhereye gutangura kwacu gushika tuzakurangiza. Nangize kunezerwa Mana ivyo wateguye. Turasezere mu buntu bwawe, uturongore, mwebwe wabatuje imbere. Ijambo ryawe riravuga ngo barongorwa namwe mu Imana nibo bana b'Imana. Utugirire neza, uwo twase ni wa muri mw'izina rya Yesu Kristo. Duhamagaje wewe mu Imana ngo wari utuje imbere muri no koraniro, uzobukoze. Urakoze, turagushimiye. Uhezagire ishengero ryose mwami, uhezagire mwami n'abadukurikirana mwami ku buryo bw'ingurukanabumenyi.
wabagiriye neza kuko natwe uzowatugiriye neza. Urakoze, amashimwe icyubahiro kibandanye ku cyawe ubu n'ibihe bidashira mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Haleluya. Ugusenga kuradufasha ibihe byose. Nawe wazindukiye mu ngoro y'Imana uje gusenga Imana, nuko hari ico witeze, kandi yakwinginze ngo ntube umuhombe, ushire ubugingo bwawe, ushire umutima wawe imbere y'Imana, uri kurasenga, Imana iraza kumva ugusenga kwawe. Haleluya. Ugusenga kuramfasha ibihe byose. Ndakwifurije gufashwa no gusenga ibihe byose. Tugiye kubandanya n'indirimbo ya 97, hanyuma duce dusaba Imana imbabazi. Indirimbo ya 97 iravuga ngo kandi ngo ndemeye ko ndi umunyabyaha. Natwe tugiye guca bugufi imbere y'Imana, twemange yuko hari ibyatugoye, twemange ko hari ibyatunanije, maze tuvyereke Yesu, hanyuma aganze imitima yacu. Data, mu izina rya Yesu Kristo, twongeye guca bugufi imbere yawe Mwami, dusaba ngo wongere utugire neza. Turazi ko uri Imana y'amahoro, turazi ko uri Imana y'imbabazi. Reka imbabazi zawe rero zongere zitubonekeho, ishengero ryose duciye bugufi, tubabarire Mwami aho hose ibyatugoye. Muri ino ndwi hari ibyatunanije, muri ino ndwi hari ibyadukuye mu bwiza bwawe. None Mwami tubisabire imbabazi, ijambo ryawe riravuga neza
munaho ibyaha byacu byotukura tubutuku ushobora kuvyeza bikera nka sherene. None mwami duciye bugufi duharire kuri ibyo byose byatunanije, duharire ishengero ryawe ryezwa ryawe y'amaraso ava ku musaraba i Gologota atweza zitunganye, maze mwamugaze ubugingo bwacu nk'uko umuryango yabihaye. Ntaba ari twebwe ariko aba ari wewe mwami ukorekana, kuko wowe uri wera. Urakoze mwami kuduhariye, urakoze kutugiriye neza. Ijambo ryawe riravuga ngo ibyaha byacu nibyo byakingiriye ku nyonga zawe, bituma n'umuntu utatwumva. None mwami ko tugusenze, ko duhariwe, turazi neza ko tugiye kumva nawe. Urakoze rero kugiye kudutega amatwi, ugusenga kwacu mwami yo kukaba umubavu ukubogera neza, maze ibyo dusengera ibyo dusabira hano mwami ukabyumva. Urakoze rero kuduhariye, amashimwe icubahiro birushirize kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Haleluya. Shengero munezerwe, Imana yacu yumvise gusenga kwacu, n'Imana y'imbabazi kandi yatugiriye neza. Tugeze mu wundi mwanya mwiza aho tugiye guhimbaza Imana, kuyitazira twongera dutanga n'amashikano. We ugira neza, ibyo ukora birahambaye, nakumvise none nakubonye nawe wo muri kure urashobora kwifatanya n'ishengero mu gutanga ucishije kuri limikashe. Inimero ni 62 66 29 isiganwa ryawe rizogushikira. Reka dusengere amashikanwa. Data mwiza, turaguhaye icubahiro, turagushimiye ngo ukugira neza kwawe kubandanye kutugaragara. Mu izina rya Yesu Kristo turasengeye abaje gutanga amashikanwa, ubagirire neza aho bakuye hongere hagurukirwe. Mu izina rya Yesu Kristo, abakura mu buzi, abakura mu burimyi, abakura hose mwami abo bahaye umutima wo gutanga amashikanwa,
mubagirire neza bandanye kubagurira imbere kuko wavuze ngo nimunzane mu bubiko bwanje ibigira 10 n'amashikanwa none mubahezagire mubuzurize aho bakuye hagabanukiwe kandi turasengeyemo igikorwa agiye gukora mwami kizoba igikorwa kihesha icubahiro urakoze amashimwe icubahiro bimushirize ku byawe mu bihe bidashira mu izina ryawe Yesu Kristo amen haleluya amen Imana yacu igira neza abaririmbyi baje kubiririmba ngo yawe ugira neza tugeze rero mu kindi gihe cya gihe cyiza cyo kumva amajambo y'Imana haleluya witegure kwakira ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riravugutiwe ijambo ry'Imana ni imbuto itabora ijambo ry'Imana ni n'inzira idushikana kwa data hamwe n'ivyo rero tugiye kwakira ugiye kutubwira ubutumwa reka tumanze dusenga Imana data mwiza twaguhaye icubahiro wowe uri arufa kandi uri omega intango n'iherezo y'ibintu byose karo kanya ni kakanya ko kumva ibyo wateguriye ishengero ryawe turasenze rero ngo ugiye kuvuga ijambo ryawe abe umugende wowe ugiye gucamwo mu izina rya Yesu Kristo yasame nawe wivugire kandi ishengero ryawe rihezagirwe kandi ishengero ryawe urishitse ko ubugombe bwawe mu izina rya Yesu Kristo mwami ijambo ryawe ryinjire kandi rishike muri ntibate maze ishengero ryawe rihezagirwe urakoze kuri Imana nziza kandi uzi ivyo ishengero ryawe rikeneye amashimwe icubahiro birushirize kuba ivyawe ubu n'ibihe bidashira mu izina ryawe Yesu Kristo amen mu kwakira rero kuvuga butumwa dukora amashimwe yacu Imana ishimwe cyane amen uko babivuze tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi muri kumwe nanje Pastor Yves bavumiragiye nije mugiye gutega amatwi kugira ngo twumve ico Imana idushakako haleluya amen Imana yacu igira neza igihe twatangura muririmbyi yaririmbye ngo ugusenga kuramfasha ibihe byose haleluya amen tugiye kumva amajambo y'Imana afise ijambo ry'umutwe rivuga ngo kuba udahemukira Imana haleluya amen kuba udahemukira Imana bisigura kuba umwizigirwa w'Imana haleluya amen iyo umuntu adahemutse uwo adahemukiye amwita umwizigirwa ati naragendagenze mbona umuntu adahemuka umuntu w'umwizigirwa tugiye rero gusoma amajambo dusanga mu gitabo ca Daniyeli igice ca 3 turahera ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 30 turaza kwihuta turasoma ngo ba Daniyeli bateregwa mwitanure ntibagira ico baba nuko Nebukadineza araraka arashangashigwa avuga ko bafata Shadraka na Meshaki na Abedenego nuko babazana imbere y'umwami Nebukadineza atangura kubabaza ati mbega Shadrake na Meshake na Abedenego
mwabigize ibigirankana kudasaba imana zanje no kudasenga ico gishushanyo cy'izahabu nahagaritse. Nuko noneho nimwumva amajwi y'inzamba n'imyironge n'inanga n'amakembe n'imiduri na sumponya n'ibindi by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kwikubita hasi mugasenga igishushanyo nakoze, bizoba ari vyiza. Ariko nimutagisenga muca muterwa mw'itanure ry'umuriro uhinda. Mbere Imana yobakiza mu maboko yanje yoba iyihe? Shadrake, Meshake na Abedenego bishura umwami Nebukadineza bati, ntiturinda kugira ico tukwishura kuri iryo jambo. Asangwa ariko bimeze, Imana yacu dusavye ishobora kudukiza muri iryo tanure ry'umuriro uhinda, kandi ntiyobura kudukiza mu maboko yawe mugenzi. Ariko naho bitoba bityo, umenye mugenzi ko tutosaba imana zawe canke ngo dusenge ico gishushanyo c'izahabu mwahagaritse. Maze Nebukadineza ubureke buca buramusaza, mu nyonga yiwe harahinduka, atera igitsura Shadrake, Meshake na Abedenego, agerako bakomanya itanuri ngo rirushe uko ryahora ryaka ibihetangabo ndwi. Nuko abarira abahizi bamwe mu ngabo ziwe kuboha Shadrake, Meshake na Abedenego ngo batererwe muri iryo tanure ry'umuriro uhinda. Nuko baboha abo bagabo uko bakambaye imyinjiro n'amakanzu n'imitamana n'izindi mpuzu bambaye, babaterera hagati muri uwo muriro, muri iryo tanure ry'umuriro uhinda. Reka dusimbe kugira ngo tunyarutse. Maze Nebukadineza yigira mu muryango w'iryo tanure y'umuriro uhinda, ashira ijwi hejuru ati, yemwe Shadrake, Meshake na Abedenego, mwabasavyi b'Imana isumba byose, nimusohoke muze hano. Nuko Shadrake na Meshake na Abedenego baca barasohoka bava hagati mu muriro. Maze ivyegera vy'umwami n'abaganwa n'abagabisha n'abajanama b'umwami bakoranye bitegereza abo bagabo, basanga umuriro utashoboye kugira ico ubagira ku mubiri yabo, kandi n'umushatsi no ku mitwe yabo utababutse, n'imyinjiro yabo ataco yabaye, haba n'akarangu k'umuriro bonukako. Haleluya, amina. Nebukadineza aravuga ati, Imana ya Shadrake na Meshake na Abedenego iragahimbazwa, niyo yarungitse umumarayika wayo igakiza abasavyi bayo bayizigiye, nk'uko ijambo ryanje baricishije ukundi, bagaheba amagara yabo kugira ngo ntibagire iyindi mana n'imwe basaba canke basenga atari imana yabo. Nico gitumye nshinga icagezwe yuko umuntu wese wo mu bwoko bwose canke ihanga canke uwo mu bavuga indimi zitari zimwe azovuga nabi imana ya Shadrake na Meshake na Abedenego azohimbagurwa
kandi urugo rwiwe ruzosigara ari itongo, kuko ata yindi mana iriho ishobora gukiza bene ubu buryo. Maze umwami ashira hejuru Shadrake na Meshake na Abedenego mu gihugu c'i Babuloni. Imana ishimwe cyane. Haleluya. N'amajambo tugiye kumara akanya twigako. Haleluya. Ugusenga ngo kuramfasha ibihe byose. Ugusenga kwarafashije aba bagabo duheje kumva. Shadrake, Meshake na Abedenego barasenze Imana, baravuga ngo iyi Mana dusenga ntidushobora kuyihemukira. Haleluya. Ijambo ry'umutwe ryavuze ngo kuba udahemukira Imana. Haleluya. Nawe ndakwingize ngo umere nk'aba bahizi. Hari ibyo tutasomye mugabo vyavuga iki? Vyavuga yuko aba bagabo babonye bari baje ari inyagano n'abagabo b'Abayuda bagirwa inyagano mu gihugu c'i Babuloni, ariko baravuga ngo tugiye mu mahanga hari izindi mana, ntituzigera duhemukira Imana yacu, ntituzigera tuva ku Mana yacu naho vyogenda gute. Maze ngo abantu batangura kugira ishari, bagirira ishari abo bagabo Shadrake, Meshake na Abedenego, ngo baca batangura gushira kubwira umwami ati mwami, twabonye babagabo bava mu Buyuda ntibarigera batwigana, ntibigera bakora nk'ivyo dukora, ntibigera bagira nk'ivyo dugira, ushinga itegeko. Baca barafondafona bashinga itegeko mu gihugu c'i Babuloni ngo harakundwa gufatwa ingingo z'ikibiriraho. Ni ukuvuga amategeko ashinzwe utayakurikije baca bagucira urubanza ubwo nyene. Nivyo vyaciye biba ngo babwira umwami ati mwami, shinga ingingo, shinga itegeko ry'ikibiriraho, ukoreshe igishushanyo c'Imana zawe, hanyuma utazogisenga azoca atererwa mw'itanuri ryaka umuriro. Bivuye kuki? Kuko babonye b'abahungu bakunda Imana yabo, kandi ngo bari abahizi, bari abanyabwenge. Umwami yaramaze kubatoranya. Haleluya. Abandi babagirira ishari. Iyo uri umwizigirwa havyuka amashari yewe. Iyo uri umwizigirwa Satani aca mu bantu ati mbega urya muntu ko atonye ku Mana yiwe, ko atonye kuganza, mbega vyogenda gute? Satani aca rero mu bahanura umwami kugira ngo ivyo vyose vyari vyarondera iki? Baba bizigirwa b'Imana. Babizigirwa b'Imana nibo barondera. Iryo tegeko ryashizweho ryerekeje kuri bande? Abizigirwa b'Imana. Ariko muhumure abizigirwa b'Imana, muhumure, mumeze nka ba Shadrake, ba Meshake na ba Abedenego. Imana yanyu ntizigera ibaheba. Ukitaheje Shadrake, Meshake na Abedenego, nubu mwizigirwa w'Imana, Imana ntizigera iguheba. Haleluya. Twavyumvise ngo bashinga itegeko ry'ikibiriraho gushika naho bafata babwira umwami ati ingurabe. Umwami wenyene ngo araza ahamagara ba Shadrake, Meshake na Abedenego ati ivyo numvise nivyo, kuko ntimushobora gufukamira igishushanyo nagize. Ngo abatera igitsure, arabakankamira. Mwibuke ko umwami mu gihugu aba ari umuntu ahambaye. Ijambo ry'umwami ritegerezwa kubahwa na bose, ariko aba bagabo bavuga ati mwijuru hari Imana isumba abami bose. Haleluya. Nico catumye bavuga ati mwami, ntitwirirwa urigora, turazi yuko dufise Imana ishobora byose. Ati
turazi yuko Imana nitutafukamira ico gishushanyo cawe Imana ishobora kudukiza. Ati nayo itodukiza ntibiri murigora, nayo itodukiza twe turazi ko iguma ari Imana, ariko mu vyo twizera turazi ko Imana yacu ari umwizigirwa. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Turazi ko ari umwizigirwa, babivuze neza. Haleluya. Amen. Hari abantu babivuze neza, baravuga ngo kuri 15 ngo asanga ari uko bimeze, Imana yacu dusabye ishobora kudukiza muri iryo tanuri ry'umuriro uhinda, kandi ntiyobura kudukiza mu kuboko kwawe mugenzi. Ngo ariko naho bitoba bityo, umenye mugenzi ko tudashobora gusaba imana zawe canke ngo dusenge igishushanyo c'izahabu washinze. Haleluya. Amen. Abagabo b'abahizi, abahizi we banse kumva guhemukira Imana. Abahizi b'abizigirwa barabwira umwami ati naho iyo Mana itodukiza. Haleluya. Ntidushobora gufukamira ico gishushanyo cawe. Haleluya. Ya bari bizigiye Imana yabo. Hariho uwaririmbye ngo abizigiye Imana yabo bazokomera bakaki. Haleluya. Nawe niwizigira Imana yawe izogukiza, izokurokora amaboko y'abansi. Haleluya. Igushire hejuru, abansi bawe basigare baramaramara. Haleluya. Babone yuko Imana yawe ari Imana ikomeye cyane. Haleluya. Ibi nivyo vyashikiye aba basore bo babatera mu muriro. Umwami atanga itegeko ati duza incuro 7. Haleluya. Niba umucamo wakabukebuke gwiza ibihetangabo 7 babikora uko nyene, ngo acarategeka ati babohe nizo mpuzu nyene bambaye, hanyuma mubaterereyo. Haleluya. Ariko ndakunda Imana yacu n'umutabazi. Haleluya. Bwira uwo muri kumwe ati Imana yacu n'umutabazi. Imana yacu n'umutabazi. Yatanguye kubatabara bakigomba kubaterera ngo mwitanure. Ngo abari babafashe ngo babaterereyo nibo batanguye kugira gusha kuzigira ngo babatererayo, hanyuma umuriro ntiwagira icyo wakora. Ngo mu kanya umwami arasanuka ngo mbega bwa bundi twatereye mwitanura abantu bangahe? Ati ni 3. Ngo ngo cyabona abantu 4. Ngo kandi wa 4 ngo asa n'umwana w'Imana. Haleluya. Yarabikuye ko yari umupagani, yari karavuga ngo nibamusenge nk'Imana. Mugabo Imana imucamo iramwiyereka aho kanya nyene. Kubera iki? Kubera ba basore banse guhemukira Imana. Uwo atarazi Imana ubwo nyene Imana iramugenderera, acatangura kuvugishwa avuga ngo abonye uwa 4 asa n'umwana w'Imana. Haleluya. Kuba umwizigirwa n'ivyo kimaze. Ngo acababwira ngo nibabasohore, acatanga itegeko Shadraka, Meshaki na Abedenego ngo nimusohoke, kuko yababona ngo atari kimwe babaye, kandi bari mu itanuri wenyene yagize yategetse ko barigwiza ibihekangabo 7. Yarazi yuko akantu kose batereyeyo gaca gategeteka gacika amakara, kandi noneho yarabibonye. Abari bafashe ba Shadraka na Meshaki ngo bazigiye ubwo nyene. Atangazwa nuko abonye ba Shadraka ngo bariko baragendagenda muri wa muriro ari abantu 4, kandi bari batereye abantu 3. Kuba umwizigirwa w'Imana. Haleluya. Iyo bari umwizigirwa w'Imana ntaco Imana itogukorera. Imana iragutabara ikagukura mu muriro. Imana iragutabara ikagukura mu maboko y'abansi. Imana iragutabara aho abandi bahoreye wowe ukahakirira. Imana iragutabara aho abandi bakeneye wowe
ikagutungisha, Imana iragutabara aho abandi barwariye wewe ugahakirira, Imana iragutabara aho abandi bakinyirijwe wewe ikagushira hejuru, Imana iragutabara aho abandi baboroga wowe ukaririmba, Imana iragutabara aho abandi bariko baraganya wowe ugashima Imana. Haleluya! kuko wabaye umwizigirwa w'Imana. Umwami aca ashinga itegeko abonye bavuyeyo ngo atanagashatsi kahiye, ngo atanakamoto k'umuriro kabamotako, igitangaza ngo aca ashinga itegeko ngo uhereye ubu Imana ya Shadrake, Meshake na Abedenego niyo Mana yonyene izosengwa, kuko ariyo yonyene ishobora gutabara muri buno buryo nabonye. Iyo Mana yonyene ishobora gukora ibitangaza muri ubu buryo nabonye, ngo utazokurikira iyo Mana ngo azohimbagurwa n'umuryango wiwe. Haciye hasohoka n'irindi tegeko ry'ikibiriraho, kuko ico gihe muri Babiloni amategeko y'ikibiriraho niyo bakunda gushirwaho. Haleluya! Imana irakoze, ikoze igitangaza, kandi iruhande yaho ica ishinga n'irindi tegeko rivuguruza rya rindi rya mbere, kandi riri ku ruhande rya Shadrake na Meshake na Abedenego, ko utazosenga Imana yabo, ya Mana ishobora byose, ya Mana ndiko ndakubwira. Haleluya! Imana ica mu muriro ntishe, Imana abayemera batabwa mu muriro ntibashe. Haleluya! iyo rero ushaka ko usenga uhereye none, nk'uku nyene umwami w'i Babuloni yatanze itegeko ngo uhereye none twese tugiye gusenga Imana ya Shadrake na Meshake na Abedenego. Ngoma ndangiza ngo acavuga ngo maze umwami ashira hejuru Shadrake na Meshake na Abedenego mu gihugu cya Babuloni. Iyo Imana igushize hejuru, n'abami bagushira hejuru. Wa wundi yaririmba ngo mbega Imana ikwemera n'igiki cyo gutera ubwoba. Ntihagire ikintu kigutera ubwoba nshuti. Ngomba ndangize, wewe ba umwizigirwa w'Imana, ba udahemukira Imana yawe, yemangire, yivuge mu bihambaye, uyivuge mu bigoye, uyivuge mu gihe c'amahoro, uvuge iyo Mana mu gihe c'amahoro, ukorera iyo Mana mu bihe bigoye, ukorera Imana mu bihe vyoroshe, ukorera Imana, ube umwizigirwa w'Imana. Iyo Mana nayo izokuba hafi, iyo Mana ntizoguta, iyo Mana ntizogutetereza, iyo Mana ntizogusiga wenyene, izogutabara nk'uko yatabaye Shadrake na Meshake na Abedenego. Ndashaka gutangariza wowe uri kuranyumva, wowe wumve ko umwizigirwa w'Imana, wumve kudahemukira Imana. Imana nayo ntizoguhemukira, wumve kuyumirako. Iyo Mana izogutabara, izogukiza, izoguzamura, izogushira hejuru, izokurinda abansi bawe, izogushira hejuru nk'uko yabikoreye Shadrake na Meshake. Haleluya! Ndagomba ntangarize wewe wumvirije iri jambo. Kumbure ushobora kuba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ndashaka ngo wumve yuko iyo Mana ikiza, iyo Mana itabara, ishaka gusa ko uyizigira nk'uko aba basore bayizigiye. Mu kubikora urayaturira. Ngomba rero wowe utarayakira wature ano majambo, kugira ngo ishobora kuzogukiza, ishobora kuzogutabara, izokugwanirire
nk'uko yarwaniye ba Shadrake, Meshake, Abudinego, nuko umanza kuyakira, ukayakira mu buzima bwawe, mukagendana, ikaba muri wewe. Utarayakira umenye ko uzogira akaga. Aba basore iyo bataba barakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, ntibari gutabarwa, ntibari kuba bizigirwa, ntibari gukira umuriro umwami Nebukadineza yari yateguye. Nawe rero urahari, utarakira Yesu, urakeneye rero kumwakira kugira ngo uronke ubutabazi buturuka kuri we. Usubiremwo aya majambo, uvuga izina ryawe, hanyuma usubiremwo aya majambo: Mwami Yesu, ndakwakiriye mu mwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Ngwino uganze ubugingo bwanje, shira kure yanje ibigabitanyo byose. Ndahakanye Satani n'ibikorwa vyiwe byose, ndahakanye Satani n'imikorere yiwe yose. Uwo nemeye ni wewe. Ndakwakiriye rero nk'umwami, ngwino uganze ubugingo bwanje, ngwino unyobore, ngwino uje imbere, ngwino ungwanirire, ngwino ukize ubugingo bwanje bwose. Urakoze ko ugiye kuba umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Amashimwe, icubahiro ibandanye kuba ibyawe, ubu n'ibihe bidashira, mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Reka dukomere amashi Imana kuri abo bumvise kandi batuye bakakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Ushobora kuba uri kure canke uri hafi, urashobora kuturondera kuri telefone kugira ngo tubandanye tukwigisha, tubandanye tukwereka inzira y'uyu mwami akiza. Urashobora kuturondera kuri telefone 79 ni Pasiteri Yves muzoba muri kumwe. Urashobora no kurondera mama Pasiteri kuri nimero 62 66 29 uzoca muvugana na mama Pasiteri Nicimpaye Suavizi. Kira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Nuko tugiye rero gusengera abumvise ijambo bose, ijambo ryo kuba udahemukira Imana. Imana utayihemukiye nayo ntizoguhemukira, Imana utayitaye nayo ntizoguta. Twavyumvise mu majambo meza. Tugiye rero gusengera ishengero ryose, n'aba bantu bose bakiriye iryo jambo, n'abo nyene bakijijwe, bakiriye Yesu nk'umwami. Nukuri usigarane muri wewe iri jambo rivuga ngo ninaba umwizigirwa w'Imana, Imana ntizona. Nintaheba Imana nayo ntizona. Nintata Imana nayo ntizona. Nintahemukira Imana nayo ntizompemukira. Nk'uko vyabaye kuri Shadrake, Meshake na Abudinego. Tugiye rero gusenga Imana turangiza. Data mwiza, turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni umuco umurikira ubugingo bwacu. Turagushimiye kuri ino jambo ryiza waduhaye. Twumvise neza yuko abataguhemukiye nawe ndabahemukira. Twumvise yuko utamutaye nawe utamuta. Twabibonye kuri Shadrake na Meshake na Abudinego, ntibigeze baguhemukira, ntibigeze bamuta. Umwami ashinga azishiriraho, warabakije, ubakiza itanura rihinyuwe umuriro. Byumvishwe igihe kagabojwe. Mwami, igitangaza kirakoreka, urabarokora muri iyo tanuri, urabarokora mu minwe y'umugambi y'umwami, mu izina rya Yesu Kristo. Umwami aruhuka
abagize abizigirwa biwe kuko babanye nawe. Rero mwami wumvise ijambo nk'iri, reka umugirire neza, reka umwiyereke, reka umutabare, umurwanirire, umukize mu izina rya Yesu Kristo. Umurinde abansi, umurwanirire mu izina rya Yesu. Muri kino gihe bariganyira abakwizeye mwami, ubatabare, ubagirire neza, ubatungishe, ubagirire neza muri byose. Urakoze mwami, urakoze data wera, ijambo ryawe ari ubuzima kandi twemereye yuko ugiye kubana natwe ibihe byose, mu bikomeye no mu byoroshe, mu bihe bigoye no mu bihe byoroshe. Mu izina rya Yesu Kristo turasengera igihugu cyacu, ukigirire neza, ugitabare mu izina rya Yesu Kristo. Ntihagire ikintu na kimwe cyo gukura ku bana bacu, ukugeresha cyakarebeshakara bugiremo mwami wakugumeko ukabatabara, n'igihugu cyacu gitabare, ukirinde, ukigwanirire, ugiye mwami guprospera mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami, urakoze data wera, amashimwe icyubahiro birushirize kuba ibyawe ubu n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Reka dukomere amashyi Imana. Turarangije, tubwire uwo muri kumwe ngo nutahira Imana, Imana nayo ntizoguheba. Amen.